BJP bai tipramothni bising tongklamani nukjaka tini khumlung amchayo obahaikeno pati bungo grak naimthang bahini sogijak tabuk ojorao khumlungni dosrab amchayo jottoni sekoktoma kok kotor kasai family Tripura News channel BJP bai tipramothni bising tongklamani nukjaka tini khumlung amchayo obahaikeno pati bungo grak naimthang bahini sogijak tabuk ojorao khumlungni dosrab amchayo jottoni sekoktoma kok kotor kasai family Tripura News channel BJP bai tipramothni bising tongklamani nukjaka tini khumlung amchayo obahaikeno pati bungo grak naimthang bahini sogijak tabuk ojorao khumlungni dosrab amchayo jottoni sekoktoma kok kotor kasai family Tripura News channel BJP bai tipramothni bising tongklamani nukjaka tini khumlung amchayo obahaikeno pati bungo grak naimthang bahini sogijak tabuk ojorao khumlungni dosrab amchayo jottoni sekoktoma kok kotor kasai family Tripura News channel BJP bai tipramothni bising tongklamani nukjaka tini khumlung amchayo obahaikeno pati bungo grak naimthang bahini sogijak tabuk ojorao khumlungni dosrab amchayo jottoni sekoktoma kok kotor kasai family Tripura News channel BJP bai tipramothni bising tongklamani nukjaka tini khumlung amchayo obahaikeno pati bungo grak naimthang bahini sogijak tabuk ojorao khumlungni dosrab amchayo jottoni sekoktoma kok kotor kasai family Tripura News channel BJP bai tipramothni bising tongklamani nukjaka tini khumlung amchayo obahaikeno pati bungo grak naimthang bahini sogijak tabuk ojorao khumlungni dosrab amchayo jottoni sekoktoma kok kotor kasai family Tripura News channel BJP bai tipramothni bising tongklamani nukjaka tini khumlung amchayo obahaikeno pati bungo grak naimthang bahini sogijak tabuk ojorao khumlungni dosrab amchayo jottoni sekoktoma kok kotor kasai family Tripura News channel BJP bai tipramothni bising tongklamani nukjaka tini khumlung amchayo obahaikeno pati bungo grak naimthang bahini sogijak tabuk ojorao khumlungni dosrab amchayo jottoni sekoktoma kok kotor kasai family Tripura News channel BJP bai tipramothni bising tongklamani nukjaka tini khumlung amchayo obahaikeno pati bungo grak naimthang bahini sogijak tabuk ojorao khumlungni dosrab amchayo jottoni sekoktoma kok kotor kasai family Tripura News channel
BJP baiti pramothni bising tong khlamani nukjaka tini